Абон 80 азы сыхӕст уыдаид Советон, стӕй Уӕрӕсейы театр ӕмӕ кинойы актер Уататы Бибойыл. Райгуырд 1939 азы Бӕтӕхъойы хъӕуы. Каст фӕцис Щукины номыл театралон училище, уӕд йӕ сӕргъы лӕууыд Юрий Любимов. Бибо фӕндзай сурӕтӕй фылдӕр сарӕзта ӕмӕ ахъазыд Уӕрӕсейы, уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны театралон аивады рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй йӕ схорзӕхджын кодтой алыхуызон хӕрзиуджытӕй. Ссис ӕгас паддзахады адӕмон театры номы аккаг. Хъыгагӕн, не хсӕнӕй фӕхъуыд, йӕ курдиат йӕ тӕмӕны куы бацыд, уӕд. Ныгӕд ис Намысы аллеяйы. Абон уырдӕм ӕрбацыдысты Уататы Бибойы чи зыдта, йӕ аивадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Абон кӕд не хсӕн нал и, уӕддӕр ацы мадзал уый нысан кӕны, ӕмӕ йӕ ном удӕгас у, цардхъом у, йӕ кад кадджын у, кад ын кӕнӕм Цӕгатӕй Хуссарӕй. Мӕн бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын, абон нӕ ардӕм ӕрбахуыдтой Цӕгат Ирыстоны театры нӕ коллегӕтӕ ӕмӕ мӕ Хуссар Ирыстоны театры номӕй дӕр фӕнды раарфӕ кӕнын абоны боны фӕдыл. Ирон драмон театр та Уататы Бибойы номарӕн мадзӕлттӕй иу уыди хихуыз нывты равдыст. Бацӕттӕ кодтой театры кусджытӕ. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Уататы Бибо цы стыр ӕвӕрӕн бахаста театры райрӕзтмӕ, уый у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Йӕ кадӕн ма абон ирон театры сценӕйыл равдыстой спектакль «Чермен». 1970 азы Уататы Бибо йӕхӕдӕг хъазыд уым сӕйраг роль, ӕрмӕст кинонывы.